E edishon aki nos ta present'ele for di Toes, Aventura Mall, e bunita boutique di joyas, ansesorio di silver, oro, kombinashon i tambe bunita leatherware, ta popular pa su dibuho di oso. Wèl, e marka Toes durante su añanan aki na Aruba sigur a gara un akogida enorme i esaki no ta solamente di e hende muher, sino di e chikitin i asta e hende hòmber. Pero kiko ta loke ta hasi e marka aki asina speshal? Wèl, un marka ku originá for di diesnuebe binti sigur a desroyá su mes di un marka super altante di e tendensianan internashonal i sigur e demanda di e persona di mas trendy i ku gusto eskisito. Naturalmente, utilisando e mihó di material, e dibuhonan di mas interesante i sigur agregando un toke trendy koutivador na un kolekshon ku tin su gusto klásiko pero tòg ku su tendensianan mas edgy, bo ta ripará ku awor Kito's ta kubri hopi mas ku loke nos a kustumbrá kuné dies aña pasá. Algu ta sigur, e marka aki ta sigui desaroyá i huntu kuné, mas i mas hende lo ke namorá di loke nan por haña komo servisio tambe komo kolekshon den e butika aki. Fin di siman tras Roma a kulminá loke nos tabata antisipá durante henter luna di aprel. Naturalmente un grupo di esfuerso di e krèm de la krèm di profeshonalnan riba e tereno aki a pone huntu nan forsa pa presentá un tremendo selebrashon di e dies aniversario di e programa aki Trend Alert. Algo ta sigur, ku nos no a duda nunka den nan kapasidat, pro e resultado riba e nochi final aki tabata nada ménos ku Eskisito. Esei ta danki na un grupo di profeshonal total riba kualke un di e tereno nesesario pa krea un magno evento. Moda.